pak Forwardegar alome formadde, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Allah formadde, Allar nicani ólor bútottun bóle ekkán nicani óilde, Allah formadde, óde tuáñrar nofsóttun, yáni morotfuaindór nofsóttun, gaattun uggúa zur banaiyé. Ki banaiyé? Nomato, ki banaiyé? Zur banaiyé. Uggúa zur banaiyé. Yáni maiyafua uggúa banaiyé, hoódde yá. Hoóde kiyólla banaiyé de Allah? Allah juab di félaiyé. لتسكنوا إليها. Zaate morotfuainde bóle maiyafuaindóttun cánti hásil gorí faribálla, subhanallah. Morotfuainde hattú cánti hásil goríbálla? Maiyafuaindóttun cánti hásil goríbálla. Dolil, dolil lontóri. Ín Allah hoiyé de hoidde. Dolil. Morotfuainde maiyafuaindóre tuaiyé de nizor cántilla. Aññí onoráre uggúa dolil di, sontoliya. Hózorote Adom alaihissalatu wassalamore ki loi banaiyé hon? Sairó, ki loi banaiyé? منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Allah pak Forwardegar alom Kuranor maze foriskar bábe formadde, aññí insán ókkolore, yáni Adom alaihissalatu wassalam, íbare foida gorílam de meçi loiyóre, yar baade abar meçi ínor maze wafes loi zaiyum, yar baade meçi ínottun abar tuliyum. Hone hoiyé? Allah hoiyé de. Adom alaihissalatu wassalam foóila morotfua Allah bananor baade Adom alaihissalatu wassalam nizor bouwalla bóli maiyafuaindólla folai goijjé de, maiyafuaindóre cántilla bóli Allattún tolob goijjé de. E mesallan onoráre dibálla saidde Allah pak Forwardegar alom. Hózorote Jibrail alaihissalatu wassalamore hoódde, duniyair maze zaiyóre kessú meçi loi aiyó goi, meçi loiyóre aññí uggúa zat banaibálla erada gorílam. Hózorote Jibrail alaihissalatu wassalam aiyónor baade bóle meçi zettót maze loito sailó, Hózorote Jibrail alaihissalatu wassalamottún himmot no lage. Yar baade Israfilore fathailó, himmot no lage. Mikail alaihissalatu wassalamore fathailó, yar baade yó himmot no lage. Hózorote Azrail alaihissalatu wassalamore hoódde bóle, thík asé, ó Azrail, tuñí zaiyóre kessú duniyaittún meçi ano goi, manúic banaibálla. Ki banaibálla? Hózorote Azrail alaihissalatu wassalam duniyair maze aiyóre bóle bok gorí bóñsam mariyóre meçi hodin loiyóre bóle toratori uore mikká uiththé goi Allar dorbaror maze loi giyé. Meçi loi giyé de eçe bóle kessú hala accíl, kessú ranga accíl, kessú hala ranga miyai accíl. E hotálla manúic ókkol kessú hala, kessú ranga, ar kessú hala ranga miyai táke. Allah pak Forwardegar alome bóle Adom alaihissalatu wassalamore bóle lamba gorí banaiyóre rakílo. Adom alaihissalatu wassalam lamba hoót accíl? Hoót? Mato na. Aññí hoiyí onoráre kessú kessú cíkaiyum bóli hoiyí. Hoót accíl? Dhoóñr gorí hoó. 60 hát. Noó, noó, yó. Ó bazi, hodún hoódde, hodún kiyas gorí hoiyí, hodún zanilé búl óiye. Hoót accíl? 120 hát. Hoót? 120 hát. 60 hát mochúr óiye de. 60 hát noó, 60 gos accíl de. Ho gos? Dhoóñr gorí mato. Ín azir loi maya abar. Ho gos? 60 gos. 60 gosot hoót? 120 hát, 120 hát. Adom alaihissalatu wassalam lamba maze 120 hát óiye de, kintu óile hoddúr foijjonto óibo hon sai? Bout lamba no óibo? Adom alaihissalatu wassalam fatari maze hoót accíl, honókiye hoi faribá né? 14 hát. Hondi fúinni? Hondi fúinni? Eçé lamater din hoilé ma wasi ene di fúinni malla dattú no. Hoót accíl? 14 hát. Fatari hoót? 14 hátor maze ho gos? Dhoóñr gorí mato. 7 gos. 7 gos accíl de fatarir maze 14 hát. Lamba zodi onor 120 át ódde óile manúic hottór óibo fán lager? Rasta fán óibo deri. Rasta fán óibo deri ya. Fatari rasta fán ne lamba maze óito duanor matá foijjonto 120 át. Eddur aní ki óibo deri ya. Ettór Adom aláihis salátu wassalamore banaiyóre félai rakílo. Allah pak forwardegar alom bóle Adom aláihis salátu wassalamore foran dhúkai diyóre bóle jonnotor maze dilo. Jonnotot diyóre hoódde bóle, thík asé, ó Adom, jonnotor maze dhúkai dilam. Za háito mone hoó ta háiba, za loito mone hoó ta loiba, zikká zaito mone hoó ikká zaiba, honó baza nái. En zettót maze hoilo, Adom aláihis salátu wassalam jonnotor maze hár fiyór ikká dikká gura fira gorer. Añí ki buzáite saidde hon sai, hone buijjó hon? Ki buzáite saidde? Hotá iín kiyólla hoóidde? Maiyafuaindóre morotfuaindóre cántilla foida goijjó hoiyé dé uá, éiyan hoitó saidde, iín buzáibolla hotá iín hoóidde. Adom aláihis salátu wassalam bóle jonnotor maze gura fira gorer. Jonnotor maze hár lor, zikká zaito mone hoó ikká zar. Ek din na bóle jonnotor maze Adom aláihis salátu wassalam nammuk andár goríyore bóle mikká boi táikke, nammuk andár goríyore ocánti dahár. Allah bóle fusár gorílo, Adom, nammuk kiyólla andár goríla? Jonnot hoódde yián en ekkán zaga, ze jonnotor maze honó ocánti nái, ze jonnotor maze honó tension nái. Allah pak forwardegar alom en hoiyé de Adom hoódde bóle, añáttun jonnotor maze bála no lager. Ki no lager? Kiyá? Jonnot hoódde yián maze asé, bála lagibar hotá. بهشت آنجا که آزاری نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. Jonnot hoódde yián en ekkán zaga, ze jonnotor maze honó dóronor ocánti hoódde nái. Adom aláihis salátu wassalam hoódde bóle, Malik, añáttun bála no lager, añáttun ocánti lager de, gom no ladde. Allah fusár goijjé de, kiyólla gom no ladde? En hoiyé de Adom aláihis salátu wassalam hoódde bóle, añáttun jonnotot gom no lager de, uggúa fuañijja nái de tolla. En hoiyé de Allah hoódde, ó Adom, jonnotor maze lokkó lokkó, kuthi kuthi, kuthul kuthul feresta ókkol asé de. Feresta ókkolor fúañti ikká dikká gura fira goríle ki osubida asé? En hoiyé de Adom hoódde, Malik, feresta ókkolor loiyóre gom no ladde. Kiyólla gom no ladde hoi fare na? Allah, feresta hoddún añár zat noi. Allah, tui añáre banaiyós de meçi di. Allah, ferestare banaiyós de nur di, tara óilde jismun nuriyun. Allah, ferestare tui banaiyós de nur diyóre. يتشكل بأشكال مختلفة. Ferestar fúañti jonnotor maze gura fira gorí dóile, hoddúr zaite zaite hotát goríyore feresta hoikká luwai zai. Feresta hotát gorí faik ói zagói, feresta hotát gorí sóol ói zagói, órin ói zagói. Allah, añáttun bála no ladde, fuañijja hoódde ibá. Fúañti fúañti añçedde somot maze hotát gorí luwai zargói dóile gom laibo né náki hóraf laibo? Gom laibo né hóraf laibo? Hóraf laibo. Adom aláihis salátu wassalam hoódde bóle, Malik, añáttun gom kiyólla no ladde hoi faro né? Allah, tarar fúañti añça uñça gorí dóile tara luwai zagói, arekkán ói zagói. Yar baade añí hái dóile tara no hái. Fuañijja uggúaye hár, ar uggúaye no hár, gom laibo né? No mate. Óre Lamar bazaror maze onor Zomzom hotelor maze dhúikke. Aijja asóror fore onor seka forota bana de. Iín loiyóre zodi onor gorom gorom dhail de háile ekka moza né beci moza? Bout beci moza, bout gom gorí dhail de háiye, Allah hon dina bazi. Ére zodi tuñí hoór fuañijja baiye sai te keéngorí óriya. Gom laibo né? Hoda ar te gom laibo né, háile thiañ basiba né hoódde no, ibá hakiki fuañijja no. Fuañijja baiye no háile gom laibo, thiañ basiba né hoódde ibá hakiki fuañijja no. Ibá hon fuañijja, ibá banawoti fuañijja, ibá duplicate fuañijja. Thík né bethík? Tóile fuañijja yián hár, ar fuañijja yián sai táikke dóile gom no lage. Allar hoódde Malik, Feresta ziín asé, iíne aññí háidde óile sai táke. Kiyólla hoi faron né Allah? لا يأكلون ولا يشربون. Allah, feresta hoódde iíne no há, no fiye. Aññí to háide cómot maze tará sai táke. Allah, añáttun tarare loiyóre gón no lage malik. Ehótalla tor dorbaror maze sual gorílam. Allah, doya gorí, maya gorí, añáre uggwá zat foida goró na. Zate añár dhikka háfan, añár fúañti ikká uikká gurafira goríbolla. Lein cok ki goríbolla? No mato wa? Lein cok goríbolla, gurafira goríbolla. Allah hoódde Adom, hotá gurai kiyólla hoódde? Hotá gurai kiyá hoós? Aññí lutuli fugor matá horáni buzí de Allah. Aññí fiúrar fet horáni buzí de Allah. Tui hotá gurai hoódde. Asóle tui ki tuwar din aññí hoi fari. Tui gúm za, gúmottú uiththé uiththé tolla cántir jinisor bebosta gorí, subhánallah. Allah sailé fare né? No mate fare né? قادر خود رخداری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Allah sailé fare. Hozorot Adom aláihis salatu wassalam gúmor maze fori giyé goi. Ó sari mubar sori rofisor baiyain, gom gorí buzibálla cesta goríba. Adom aláihis salatu wassalam zettót maze gúmor maze fori giyé goi, Allah pak Porwardegare Alom Adom aláihis salatu wassalamor bam facor 60 thainna asé dé, ere bútottun nisor beha 60 thainna ziyán asé, yíanor bútottun goríyore onor fañs zin asé, fañs zin loiyóre bóle Adom aláihis salatu wassalamor 60 thainnar fañsor maiddome Allah pak Porwardegare Alom Hawa aláihas salatu wassalamore banaiyóre dhakottun sazai bou banai búa gorí rakílo. Subhánallah, hono bái. Onorare aññí zuin no fair. Ekkán taajjub hotá hoilé subhánallah hon. Ki hon? Dhoóñr gorí hon. Subhánallah hoilé laf né náki gunári? Allar taarif goríle Allah kúci óibo né naraz óibo? Añáttu yián tukka hotá hoitó mone hoór laiya. Hoiyúm né? Onorá subhánallah no hon dé, etolla subhánallah hoilé laf ki yián hoilé subhánallah hoitó uwá no foribo, Allah rile mottor hoi félaiba. Laf ki soón? Allar taarif goríle Allah ekka kúci óibo né náki beci kúci óibo? Dhoóñr gorí mato. Bout beci kúci no óibo né? Allar taarif goríle, Allar taarif goríle hoilla kúci óibo soón. Bondar taarif goríle to hoilla kúci óibo soón na. Subhánallah bihamdi. Keén? Hozorot Yusuf aláihis salatu wassalam boro nobi né cóñço nobi? Yián no hoó? Boro nobi. Cúndor né no cúndor? No mate? Ekka cúndor náki beci cúndor? Córno diyóre bore bore kinito gilí bái cúndor no né? No mate? Ó Allah, tui enken failla cántará lotkai dila, raitor nice táiye de nozore, mori zargói tui húdar dhore. Ó Allah, tui enken failla cántará lotkai dila, raitor nice táiye de nozore, mori zargói kudurotir dhore. Asé né náki nái? Cér ín foró kena, tobe tunnur tunnur no gorá foribó. Tunnur tunnur goríle cómoccá ói zagói de. Dud sino né? No mato, dud gom né háraf? Yián no mato wa? Dud gom né háraf? Beci gom. Gom hoilé no óibo cúdu, beci gom hoó foribó. Kiyá? Dud hoó de ín en gom de, ze dudor maze onor faní háile tirác more de, bát háile búk more de, tirác no more, faní háile tirác more de, búk no more, tobe dud háile tirác o more, búk o more. Subhánallah. Gom né háraf? No mato wa? Beci gom. Gom hoilé no óibo cúdu, beci gom. E dud ínore leftinor luçar lodde óile, uggwá leftinor maze hosra luça asé diya, hosra luçar loile dud ín honikka háibo né? Dhoóñr gorí mato. Háibo né? Dud gom né háraf? Háraf. Abar háraf hoó, ehón gom hoite hoite. Dud gom né háraf? Dud gom né háraf? Dud ín leftinor hosra luçar loile honikka há né? No há. Aññí cér gair din gom. Ín ammá tunnur tunnur di félaiye mottor. Kiyót di félaiye? Leftinor luçar di félaiye. Há zaibo né? Há no zaibo. Etolla tunnur tunnur sára forile, ei e somosto sirot ín forile, sóab óibar acongka asé, sóab óit fare. Etolla cér maze hoiyé de, ó Allah, tui enken failla andayare demag dila, thiañ sinir soge no saiyore, mori zargói kudurotir dhore. Añára cátki no farar, made in Cátkaniya. Meçing ki kaniya? Cátkaniya, Cátkina farar. Mane, Cátkina farar maze uggwá añdá asé de, íbar nam ki nam? Abdus Salam eri, mari íbare no sino na. Koborostan ore añára to zaibar somot diya tulor uore uggwá boiyóre, Allah dorbar dorazai buzibi hácorot, namaz dua sára tora zaiba kene jonnotot. Allah dorbar dora buzibi de hácorot, Allah dorbar dorazai buzibi hácorot. Abdus Salam badde gura táite gaiyé de añára fúinni. Añára yá lenda yá fetto yá, duñtam dekká ekká longi hañdor loi loror loror, ette gaiyé de fúinni din aijjó aiyé de yá. Íbare, íba yé thiañ di saiyó na, kuri tikka ekkán diyére Abdus Salam badde tor ekkán cóti di de ador gorí yóre yá. Engori dóri bagottún dóri ene ente engori ikká ai. Maáte mari un suar nalai, 20 thiañ diyére 100 thiañ kiyólla hoódde. Hoó na naki no hoó? Aññí zodi misá hotá hoói táki, agami háliya hamot zaibar somot maze 20 tikka ekkán diyére yían 100 tikka en hoói saiyó. Zodi Abdus Salam badde dawot no fa en hoódde óile añár hañsé 100 tuáñra 1000 gó thiañ diyum. Dóille mottor hoódde. Ahal hone diye? Yó no mate, ahal hone diye? Ín eri hoódde, "Ó Allah, tui enken failla añdhaiyare demag dila, thiañ siner soge no saiyóre, mori zargói kudurotir dhore, mori zargói tui hudar dhore." Ó Yusufor hotá hoité sailam de no? Yusufore nilam dilo Misiror bazar, sornor bore, rufar bore, hodún kinto zar. Yián hoilam de re hotá. Sorno diyóre bore bore kiner de, cúndor de na, naki no cúndor de? Cúndor de. Yusufore nilam dilo Misiror bazar, sornor bore, rufar bore, hodún kinto zar. Ek buriye ki ham goillo, futar lora hátot loilo, kinto gille Misiror bazare, mori zargói tui hudar dhore. Ó Allah, tui enken failla cán tara lotkai dila, raitor nici táiye de nozore, mori zargói kudurotir dhore, mori zargói tui hudar dhore. Thík na? Buri bare maincé fol faiban gorte, ei! Ek kussa, ek kussa sorno zai loi zai re firi aizar goi de no faidde bare. Ere futar lala re fora moror goi de mailla fira. En zeto tui buriye hor, burire maincé hor de. Yusuf iba bedami neki, futar lora di faiba neki? Buriye hor de, Allah pake elane goillo, hone hone kinto gilo, tarare guna maf goribo Porwardegare, mori zargói tui hudar dhore. Ó Allah, tui enken failla añdhaiyare demag dila, thiañ siner soge no saiyóre, mori zargói kudurotir dhore. Allah kobul gorouk, amin hoó. Allar dhor dilor maze rakíyore sob somoi Allar yadgiri gorí faribálla, tara sai Allar yadgiri gorí faribálla, san sai Allar yadgiri gorí faribálla, ma Allar hilkiyot ókkolor mikká saiyóre, Allar yadgiri goríyore, imanore taza goríyore, imanor sáte Allar dorbaror maze házira di faribálla, añára bekkúnore toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Faribán né incállah? Aminor pawar ekka ekka barer, ene aró baribó. Allah aró barai douk, amin hoón. Ibá ekka hom mikká óiye fán lara. Yá ki buzáite saidde hoón sai? Noó. Muhábbot noó. Háiba lagi waz. Dekón na? Subhánallah hoilé ki laf de yián buzáibolla no, Yusuf alaihissalamor gán hoidde ekka gorí. Enkén háiba lagi. Ki buzáibolla? Subhánallah hoilé laf ki? Subhánallah no hoódde tolla yián hoidde wa. Yián eri main waz yián laf de. Ín laf de. Subhánallah hoóani zodi di faijjí de óile, boro amol né cóño amol? Dhoóñr gorí hoón. Ekbar subhánallah bonda hoibó, Allah tottaza bóle jonnotor maze uggwá nazu nemotor gasór bebosta goré. Subhánallah hoón. Yó uggwá óiye, subhánallah hoón. Aró uggwá óiye, subhánallah hoón. Aró uggwá óiye. Eklasor sáte óile ehón obostát sairgwá óiye de. Allah kobul gorouk, amin hoón. Allar tarif goríle Allah hondilla kúci óibo de, Allar pakizogi boyan goríle. Subhánallar mani hoi age. Subhánallar mani ki? Subhánallar mani óilde sabbahtu subhánaka. Ai Allah, añí tor pakizogi boyan gorílam, tor fobitrota boyan gorílam. Subhánallah, hoó bái. Toi Allar pakizogi boyan goríle Allah hondilla kúci óibo, yián buzáibolla daháidde añí. Hozorote Yusuf aláihis salatu wassalam Zulaihár góror maze kinonor baade Zulaihá bóle Yusuf aláihis salatu wassalamore bar bar disturb gorat táito. Ek din na bóle Zulaihá Karima ma hoiyóre uggwá góror maze góroinna accíl. Góroni íbar maiddome bóle aste aste ek doroza, dui doroza, tin doroza, sát dorozar bútore loi zaiyóre Yusuf aláihis salatu wassalamore hoódde bóle, añár loiyóre tottún zena gora foribó. Ki gora foribó? Zena gora foribó. Yusuf aláihis salatu wassalam bóle hoódde, añí tor loiyóre zena gorí faittám no. Tofsiror kitabor maze leká asé de hondilla hoi faróni? Ze cómot maze bóle Yusuf aláihis salatu wassalam insán hísabe ekka ekka ki dilor maze bec kom mikká óiye adde. Allah bóle Hozorote Yakub aláihis salatu wassalam nizor abba endilla bóle muúntu aniyóre buijjón hoóri dóri dekáiye mottor Yusuf aláihis salatu wassalam bóle toratori zenar mikkáttun firi giyé goi. Ar baáze kiyé hoódde hotát gorí uggwá ayat bóle monot foijjé, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا." Ayat ki foijjé? Monot foijjé. Ar baáze kiyé hoódde Hozorote Jibrail aláihis salatu wassalam aiyóre bóle Hozorote Yusuf aláihis salatu wassalamore dahá diyóre hoódde, "Ó Yusuf, tui yiántun basi faribi, dhoóñr dhoóñr tala mari loi honó osubida nái, muúmikká tui zat táko." Allah pak Forwardegare alom zeto boro tala maribo farok, tuáñlla bóli dhang dhang bekkún kúli di felaibó. Oto macállah, zat mikká ajob ajob faida no hoi, yalete hoó subhanallah hoó no bái. Allah no fare, taajjub hotár maze subhanallah hoó de. Yusuf aláihis salatu wassalam bóle, etukkúnor maze Jibrailor icára loiyóre muúmikká zettór maze za cúru goríl, dhang dhang zettór maze dorza kúli zargói, muúmikká zar. Zaite zaite kurta sázi zille kurta fári giyói. Cécor gánot zaiyóre ekká gorí bec kom óiye, abar kúli giyói goi de. Neelte mottor muúntun Azizi Misir foijjé. Hon Misir foijjé de? Azizi Misir. Ekka ekka córmor hotá náki beci córmor hotá? Zulaiháye hoódde bóle, kini ainno de córmor boro goré, keén goijjé soó goi, tuáñr onor obebahárido, tuáñr bouwore aziya bebahár goittó saáil diya. Eén hoiyé mottor, etún maze saik goríbolla loi zargói de Yusufottún, Yusufore hoódde, Yusufe hoódde, hoódde añáttun honó cákki nái. Cákki no táile tóile tuáñre cóngsod bóbonor maze tula foribó hoi loi zargói de, loi zargói de cómot maze bóle Hozorote onor, Hozorote Jibrail aláihis salatu wassalame hoódde bóle, "Ó Yusuf, dhendhakor rumor maze uggwá, ó Zulaihár bóin fut, Zulaihár ki fut? Bóin fut, uggwá asé, theé theé hañdedde masum bacca, dhulunor bacca, íbaye tolla cákki dibo." Subhanallah. Fare né náki no fare? Duniyair maze gura fua howaiye hotá hoiye? Dhoóñr gorí hoó. Dunuwaiye? Howa? Tinnúa, hoçé hoiyé añí. Howa? Tinnúa. Ek nombor Isa aláihissalam, dui nombor maze Hozorote Yusuf aláihissalatu wassalamolla Zulaihár bóin fut íbaye gowá dibo. Yar baade tin nombor maze Bonu Israilor cómot maze Juraij hoiyóre uggwá buzurg accíl, íballa uggwá zenar fuaye cákki dil. Hozon? Tinzon. Yusuf aláihissalatu wassalame hoódde bóle, "Añáttun cákki asé." Ki asé bóle? Cákki asé. Hoódde, "Tor cákki honnúa?" Eén hoiyé de hoódde, "Dhendhakor rumor maze Zulaihár bóin fut zibá theé theé mater, íba uwaiye añálla bóli cákki dibo, ekkán mojlisor bebosta goró." Allah sailé matai fare né? Allah sailé fare né? بے پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. Allattún pawar asé, Allah fare. Mojlis kayem óiye, kayem óibar sáte sáte Kuranot aiccé de hotá, kissá hoiddé no. Kayem óibar sáte sáte etukkúnot bóle gura fua íbaye hoódde, "Onora kurta uwakká saik gorí só. Fisóttun feça óile Zulaikár hosúri, muúntun feça óile Yusufor hosúri." Kurta saik gorí sai, fisóttun feça Hozorote Yusuf aláihissalatu wassalamor borat hásel ói giyé, subhanallah. Yar baade yó, tarfore yó bol gorí óre Zulaikár bol gorí, onor kiyór maze, ziyólhánar maze accíl, tofsiror kitabor maze galaban 17 bosór foijjonto ziyólot accíl. Ho bosór? 17 bosór foijjonto. Ziyólottún aái baade Misiror maze, añí ki hoitó saidde aiyér de, Misiror maze íbare orto montiri banail. Ki montiri? Dhoóñr gorí mato, orto montiri. Bangla bácar maze orto mani thiañ. Orto mani ki? Thiañ. Ingrazi maze thiañre ki hoó? Macállah, orar to gúmaitté aibó mastor malla. Añí mastor no, añáttu direct házir kagóz dé ungúri no, Allar kosóm, añáttu tátara añí hoilla gorí lekí no aiyá. Ingrazir maidé, ó W mablyu intin añáttu no aiyé ni, tobe tiyañre ki hoó de, mani hoó de, yián aiyé añáttu. Yián keéngorí aiyé, keéngorí aiyé mani, eddin na ar bek fori giyé, hoó de huzur, onar mani bek fori giyói, ki bek fori giyói bóle? Mani bek fori giyói, mare, bek mani bek loilam, loi baade uggúa mani mockari mikká gorí diwa, endilla uggúa mastor to fusár goijjé, huzur, mani mani ki? Ibá mani bek to hoiló, mani bek mani hono hala bek hoiyé de, ar uggúa hala mikká dise fa. Hoó de no, mani mani tiyañ, bek mani bek, mani bek mani tiyañr bek hoiyé de. Ei hísabe edin loti buzí de mani mani ki? Inattá yehón laf de, añáre juma forai de, eçé thaim háli, maze moidde ekkán diyan, ekkán diyan cíki cíki ingrazi mari di félai to, ítara atá aijje de bóle, añí 10 kelas sasai ulta aijje bóle. Eddin na dóri ere, añár nombor gán hondi loi ere loi, bas message gorí de ingrazi mari, tattú no aiyá. What is this? Indin ki ki hodin hoór. Eçé añár madrasar maze gura mikká fua uggúa asé de ingrazi zane. Mani ite kessú zane de riya. Ítara dhaki ere hoór de ingrazi juab de bera. Ute undi ingrazir maze sual gore, leki leki, ite juab der. Ute sual gore, ite juab der. Ite juab der de, mone goijje naki añí di buli mone goijje? No mato wa? Añí di buli mone goijje, tarfor din jumat giya de hoó de huzur, onor hoó de elóm beci saf hoó de. One hoó de ingrazir maze ekkán top hoó de, one 10 kelas fas ói ne fel, añí hoó de fas óiyi. Ki óiyi? Fas óiyi. In hono hono zagar maze gúrai zai fela foribo. Eçé ek házar buzurg ókkol no solaibo, no solibo. Maze moidde ekka hoi fela foribo, mani ki hoi fela ida? In añára to alhamdulillah ezi. Kezi? Iba ingrazi ya. Ezi mani ki? Gór goijje in Allah dile. En ten hoi fela yar de biccác giye toba asi. Ya Malaysia giye, añí iba Malaysia de bole dua goijji, ki ate ki honodin ar kam fusár goille ki goijjum? Dehón ne ki obosta? Hé, ki hoito sailam de? Ki hoito sailam de? Hé, orto, orto, orto to ide no? Bangla bácar maze orto mani tiyañ. Orto mani ki? Tiyañ. Orto montiri mani tiyañr montiri. Ki montiri? Tiyañr montiri. Háiddo montiri. Ki montiri? Háiddo montiri. Yusuf aláihis salatu wassalamore onor Misiror maze zettór maze háiddo montiri banaiye, Yusuf aláihis salatu wassalame ó rat solodde somor maze zomai raikkíl de zin ki asé sorkari, onor malamal ókkol asé, onor giú ókkol asé, ín bák gorí dedde somor maze ek ek foribaror maze ek thang ek thang dóro na loizar. Loizar de somor maze hoicca mikká uggúa fua aiccé 18 bosóijja, ho bosóijja? 18 bosóijja. Eddur boyosor uggúa fua aiccé, fua íba yá aiyóre hoódde, hoódde añáre dui thang diya foribó. Ho thang diya foribó bóla? Dui thang diya foribó. Toi manager zibá asé uá, onor manager íba yá hoódde, আমি permission দিতে পারবো না। Añí ki di no faijjum? Ejazot di no faijjum, permission di no faijjum. Hoódde hattú luwa foribó, Yusufottú luwa foribó. Yusufottú zaiyóre hoódde, añáre dui thang diya foribó. Hoódde kene de? Añáttu manúic beci. En hoiyarde dui thang diyé. Dui thang diyé mottor abar hoódde añáre arek thang diya foribó. Ibáre ki hoó, hoó, añárar bácar maze. Añc faite faite, yián no aiyó, añc faite faite tulli suñedde, añc faite faite tulli suñedde, dui thang diya madde, abar ho thang magedde, tin thang, arek thang magedde. Yusuf aláihis salatu wassalame hoódde bóle, tui añáre ki faiyodde? Dui thang maijjot di to, abar ek thang magedde, ibá to no buzílam. En hoiyarde manúic íba yá hoódde, fua íba yá hoódde, hoódde hotá asé, ki asé? Hotá asé. Añí eçé zedún magi edúnor hók fai, hók fai de tolla magidde, añáttu power eddur asé. En hoiyarde Yusuf aláihis salame hoódde bóle, tor power ki? En hoiyarde hoódde, añár power, añí dhoóñr gorí hoi no faijjum. Onor hanor gujjat zaiyóre hoó foribó. Subhanallah hon. En hoiyarde hannan lagai diyé. Yusuf aláihis salatu wassalamore hoódde, ó Yusuf, tui ó kiyór maze, Azize Misiror songsod bobonor maze ze gura fua masum baccar maiddome borat hásil óil, tui zenar mikká no zo de, tui inor maze córik no accíla de, fisottún kurta faça ne, muntú kurta faça, saibolla ze masum bacca hoil, e masum bacca aziya 19 bosór, 18 bosór zoi de, aziya tuáñr hañsé magit aiccí de, tuáñr ettór musibotor maze fura zibonor ekkán cúndoijjo ekkán foramoccor maiddome, Allar ordaror maiddome ekkán jinis gorí di de, tuáñr borat hásil gorai de, tuáñr pakizogi boyan goijjí de, endilla fuare ek thang beci kúzir de keén no dór de. En zettót hoiye, Yusuf aláihis salatu wassalame hoódde bóle, ek thang no, dui thang no, tin thang no, sair thang no, zeto thang lage, di onor eto thang añárar kiyottún sorkari fokkottún loi zaibolla tore ejazot diya giyé. Subhanallah. Har pakizogi boyan goijjé de? Dhoóñr gorí mato. Yusufor. Yusufor pakizogi boyan goríle Misiror gudam uddá zodi íbar ói zargói de óile, Allar pakizogi boyan goródde óile, kiyamotor maçor maze somosto nazu neyamot tui banda, ó Cátkinna farar leça moulovi waz goródde yá, bar bar Allar ille mottor subhanallah hoóri de, añáttun beci fosóndo laiggíl de, fura zibonor tor guná hátá maf gorí di, e subhanallar maiddome somosto neyamot toré añí di di félailám, hoi fare né náki no fare? Hoi fare né náki no fare? Subhanallah hoibar na? Sa samne to hono no hoibar, át tulon. Hoiban né incállah? Boro awaze hoiban na? Subhanallah hoiban. Allar ille mottor ki hoiban? Subhanallah hoiban. Allah añára beggúnore buzí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. Hotá hondé accíl de? Adom aláihis salatu wassalam indiri. Adom aláihis salatu wassalam gúmor maze asé. Allah pak Porwardegare Alom Hawa aláihas salatu wassalamore banaiyóre bóle dhakottún búa gorai rakílo. Aró banaiyóre ene búa gorai raikké de noó, sazaiyóre bou banaiyóre kúcbu muá muá gorí dhakottún búa gorai rakílo. Adom aláihis salatu wassalam zettót maze bóle gúmottún tán failo, gúmottún tán faiyóre bóle zettót maze gaare musóri ikká firilo. Dekedde bóle falongor maze háçor kunar maze uggúa bouwor moto uggúa cúndoijja rumoni boi táikke. Subhanallah. Guri uggúa gana musóriya, musóri ikká saádde bazi, e cúndor no maiya hoggúa boi táikke de. Añí arekkán hotá, notun hotá zanai dir, ekkán ekkán injin notun hoóri nazir loi ma bas saiyó. Fura fitibir maze ek nombor cúndoijja maiyafua honnúa? Dhoóñr gorí mato. Zulaiha. Zulaiha na? Honnúa? Laila. Laila na? No. Tofsiror kitabor maze asé. Boro boro alem ókkolottún añáttu fettor ekka cóño mikká de biccác no laibo. Feçu feçu mikká hodún asé de alem, únottún fusár gorí saiyó. Fura fitibir maze zeto maiyafuain ókkol aiccé, zeto maiyafuain ókkol ehón asé, age giyé goi, samne aibó, bekkúnor maze ek nombor cúndor maiyafua óilde Hozorote Hawa aláihas salatu wassalam. Subhanallah. E hotágan zana no accíl onorattún. Yián ekkán notun hotá hoi félaiyi de. Hon saitele, endilla cúndor maiyafua íba dhakottún búa gorai raikké, etukkúnor maze Adom aláihis salatu wassalam deikké mottor kúcbu uçór, dóitto saár engori. Allah hoódde, "E Adom, hoçé zorodde, dóri no faribi." Allah hoódde Allaré hoódde mana banai diyó, mana bebohár goijjóm de na, abar dóitto no dóribo ki hotá? Allah hoódde dóri faribi, mohór diya foribó. Ki hór diya foribó? Ki hór? Mohór diya foribó. Hé, mohór sára hodún eçé mohór di biya gorer né náki no gorer? Cutka ókkol, biyadob ókkol hodún asé né náki nái? Gorib maincór zerfua, ó Rohingya báiyain, gom gorí ceceton, gom gorí huciyar, gom gorí sotorkota obolombon goríban, huciyarir sáte solibálla cesta goríban. Gorib maincór maiyafua, maiyafua óilde gorib maincór, maiyafua cúndor, maiyafuattú lekáfora asé, ónor maiyafua zibá asé íbar fokkóttun zoutok di no faredde tolla, biya cádi no ódde tolla, maze maze sul faki giyé goi, maiyafua íba zamai zettót maze no far, hotát gorí ekzone hoódde, "Ami biya korbo, añí biya goijjóm, kintu ehón córno dibálla nái." Íta toça gottú lainor maze aró tinnúa asé bou, sairgúa furaibálla buli, íbare biya goríbálla zettót maze giyé, íba yó hoódde córno baki óile maniyum, en hoi biya gorí, hom mac aní moza hásel gorónor baade, aste gorí telak diyóre giyói de, ítara laçí salan tuwai dile uddúa tuwai no fadde. Endilla cutka ókkolor bisar duniyair maze no óileyo Allah ahérator maze goríbo né náki no goríbo? Endilla gótona, eçé gótona náki no gótor? No mate, gótona náki no gótor? Onora no goron din, onora Abdul Kader Jilani hálot óibo endi, górot de hodún asé, asé né náki nái? Asé né náki nái? Edin nana na zene hoódde, hoódde huzur bou fañssúa biya gorí faribó né hoó? E zu hoódde, Mokka zaile uddúa no faiyum. Hoódde keén óiye de? Hoódde eçé biya goitté beci zut, keén zut? Hoódde zar kaátte, zar kaátte, ín hoódde sinta gorá no foré, maze moidde dui zurani seppere one shot loi dile ói zagói hoódde, zargín tele zole de hoódde, fañssúa faribó né hoó? En hoiyé de, añí hoódde fañssúa no faribó. Hoódde huzur yá sairgúa asé, ín uggúa zodi homai félaile faribó né? Añí hoódde zedin homai edin añí areggúa gorí faribi. En hoiyé de, kúci no óiye de íte. Dehón né, bou biya gorédde hoódde hodún eçé er kemfor maze. Cúdu bou biya gorédde tuwai tuwai. Allah, bou biya goron nan hono mana de no. Zetuwa mone hoó tuwa gorí faribá. Sairgúar bútore tinnúa mone hoilé, duwá mone hoilé, tinnúa sairgúa mone hoilé gorí faribá. Tobe Allah oçá gottún, zeén niki bátor musa deháiye, oçá gottún abar mooró deháiye. Ki deháiye? فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. Zodi tuñí bou tinnúa biya gorí, otóba sairgúa biya goríyore, otóba duwá biya goríyore, adol gorí no faródde óile, ónor ki hoóde insáf soman soman gorí no faródde óile, uggúa loi zibon háçabi, tinnúa loi duwá zai goríbi, kiyamotor maçor maze tor dhíkka damisor fiçor dara saf uzu gorí félaiyum. Hone hoiyé de? فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Fiça dabol. Uggúa loi zibon goríbi. Uggúa loi zibon goríbi. Yá keéngorí hodá adol hondilla gorá foredde. Bou onor ekkán hotá giya asé. Keén? Agor gúa maiyafua ki ói giyé goi? Rait bák goríbo, thík asé. Keén goríba? Hondilla adol gorá foribó, aññí onoráre uggúa mesal di. Tormus ainné uggúa ki mus? Dhoóñr gorí hoó. Tormus, tormus hoilé eçé tormus ene horbel tháre hoó duniya. Tormus, añárar eçé tó Bormar maze gula hoitó. Añárar Cátkiná farar hosín tó asé de, íbar nam ki nam? Sor, íbar nam ki nam? Gular sor. Fonzir kulor sor. Ki sor? Fonzir sor. En hoó de boroi, ki hoó? Boroi, boroi sor. Ki sor? Boroi sor en hoitó. Íbar maze añáttun keti goittó de badam keti. Hoddúr hoibar na? Iín eddúr lamba eri. Eçé gula dóitto de gula bái bái añári eró matá zai fari ni sai, en goi zaitam bái añára. En guri gula dóitto de tormus. Tormus uggúa ainní. Tormus íba aní bou duwáre bák gorí diya foillé, tormusore ikká háribo náki ikká háribo? Dhoóñr gorí mato. Yá en no goré. Ó, forottú biya goijjé de íba ekká thait mikká asé tó. Íba ekká aijjó ki mikká asé? Thol mikká mikká asé tó. Engori háriba hári, fundagan uibáre dibo, gurabáre, onor cóñçobáre, ó againna, onor ziyán hodúr dhikká asé, yían nam buribáre diyé. Íba hotá aní háiyum. Naháiyum zettót hoiyé, nahábi, hábaiyum aññí kil mari mari uçí. En hoiyóre hábar de asé né náki nái? Hoçé, againna yían deddúr de bout hom, yían uddúa no dedde asé. Yían uddúa no dedde asé. Allah hoódde fiça dhabol uñciyar. Allah añára bekkúnore buz dan gorouk, boro gorí hoiyé amin. Onorá honikka bout duwá biya goríle añára abar eçé zaibar cót dóri félaiba saiyó. Dóille uddúa aññí hoiyúm de ín hotá. Dóille dóribi de. Ínoré dhoraitam bóli nohoitám. Eçé hodún hodúne ga somutaibó. Uñtaka forar ókko ókko sorilé alhamdulillah. Ókko ókko nosorilé tolloi mukabela gorá foillé dú goijjúm. Eén leça mikká laf de. Allah bekkúnore buz dan gorouk, boro gorí hoiyé amin. Mazé moidde kañci bolla hoói diriya. Ki zagó fán? Zurani zagó fán. Rong sai di félai de mana. Hé, hon sai tóile. Ebar aiyón. Dóitto sar, Allah hoódde nodóris, mohór diya foribó. Hoódde Allah eçé mohór hoçé faitam, mohór ín hoilla, ana bóle, denail hono hobo. Allah hoódde din dena foribó. Ahéri zomanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore ek rowayat mutabek galeban 11 bar, arek rowayat mutabek galeban 17 bar, arek rowayat mutabek galeban onor ki hoóde 21 bar durud córif bejo, háwa tolla bóli hálal ói zaibo. Subhanallah, hoó na bái. Durud córif beijje otometik hálal ói giyé. Ki ói giyé? Hálal ói giyé. Duní zon fúañti fúañti añáre ra. Hoçé? Dhoóñr gorí mato. Jonnotot. Añáre diya, Allah hoódde keén lariya? Hoódde eén lar bodot óiye. Añáre di. Foóila cánti laiggíl né ocánti laiggíl? Há, ki buzáito saidde yián hoói felaidde. Foóila cánti laiggé né ocánti? Ehón cánti lager né náki ocánti lager? Cánti lager de, ocántittún cánti faiyé de, haré faiyé de? Dhoóñr gorí no mator diya. Maiyafuaré faiyé de, bouwore faiyé de. Maiyafuaré tóile Allah cántilla foida goijjé de, cántilla foida goijjé de, aññí hoóidde no. Allah Kuranot hoiyé de, "لتسكنوا إليها." Zate morotfuain de maiyafuaindottún ki hásel gorí fare fán? Cánti hásel gorí fare fán. Aññí eddur hotá buzái faijjí niya? Ibá uggúa ayat buzái diya. Yar bade aiyón, hoóde cánti hásel gorí fare fán. Hé? Ehón maiyafuaindóre dóriyum. Maiyafuaindóre dóri diya. Keén? Maiyafuain zetará asé, tarár ubbác beci háraf. Tarár ubbác ki? Beci háraf. Góror maze onor besara oçákottún ham goittó giyé de, 4 mac foijjonto Cottogram zaiyóre, onor oçákottún ki hoó de, Fodiksor maze ham gorí aiyér de, Haccá Bazar aiyóre fún goijjé. Haccá Bazar aiyóre ki goijjé? Fún goijjé. Eçé maiyafuainde bou duwá biya goittó de na? Aññí naki tiyai zagói hone bari ispikar loi ana matar diya. Bou duwá biya goittó de na? Abdul Kader Jilanir hálate mone hoó de. Bou duwá biya goittó. Íba mone hoilé hala ói faribó de. Íba mone hoilé onor ki ói giyé de, buró óiyore, zamai hoicca asé. Toóu ar uggúa biya goittó no dótto. Ó, biya goittó no dóri yián aññí buzílam. Tobe tuáñrar hosúri nái niki? Maiyafuaindór hosúri nái? Keén hosúri? 5 mac baade aiyér de besara. Leng lut aiyér fún goijjé. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Keén asó? Futiyar ma, bála así. Aññí aiyíra, hoddúrot? Hoóde leng lut aiccí. Yále dike kol fitbo, razi óiso na? Yar ekka kol gorá forer. No hoóde aññí aiyí to, 5 mac baade ekka tuáñre hóbor abar hoóidde eri. Allar nobi uddá sáhaba keram ókkol loi zuddóttun aibar cómot maze, adá motor maze aiyóre, Modina gólibar ekka ekka age age mikká óile, bekkúnore hoóito bekkún ziro, góror maze hóbor di feço. Keno? Hoóde 5 mac baade aiyór, aiyór, 1 mac baade aiyór, 10 din baade aiyór, bouwe hoói no fare, eddurot gór gorí loi, bouwe ene fua kulot loiyé, ek dhákottú muti diyé, ar dhákottú ki hoó de, tañí ehón ekkán sira mikká, ar dhákottú ene sulí neri diya mikká, tottú gólile mottor, bou íba dekíle mottor, tottú ene ar kiyór maze, keñça zalir maze goille fán lagibo, zar harone bou íba gom no laibo, bar mikká ze zena goribi, etolla agottú ekká hóbor gán hoó, zate íba ekká sul tul asuri, hossúar gommín honín asé findí, cúndor gorí ore ekká sunu fouthar dholi, hala dóla dholi ore, ekká uñçór rong tong diyóre, zamailla boli ore fit gorí tái fare fán, aile mottor zate, onor tottú gom lage fán, gom laile mottor bar mikká ar kéyal no zaibo, zenar mikká kéyal no zaibo, bou íbare loiyóre cánti fabi. Hone hoiyé? Nobiye hoiyé de, hone hoiyé? Nobiye hoiyé. Itiye fún goijjé to, fún goijjé mottor mailla firai durottú ká hoór hoiyé. Aiyóre hoódde hoódde ekká cúndor cúndor gorí ore hossúar findí rakíba de. Ó baázi, aiccé de bóle, tañí ehón oñçá gottún ettó sala gó fúnor maze diya. Yar baade fuaye muti diyé de mutor bac uçér, dannó dhol de 3 dinor bóle, galottú bac uçér, sul tul eri diya mikká, íte cúndor gorí bát dúa háiye, cúndor gorí ki dúa háiye? Bát dúa háiye, háiye rañí neeli goi, eén hoi neeli, tin motor matár maze, solor ofisor eçá gottú aiyóre siyar ekkán loi boiccé to, Sodul Aminor ettún siyar diya nani, eén duizon boiccé. Hóde uçá ekkán hotá aijja dilor hotá toré hoó foredde. Keén óiye de? Hóde añár añálla beça buar uggúa sas. Eén hoiyé to íte hóde uçá, zeéñtte táke faca goros uçá. Bekar hotá ká hoós, gom hotá hoós na. Eén hoiyé, no beça, añí bastobe hoóidde añálla bou uggúa sas tui. Añí e mouka noóile ekkán fota aiyóre zodi ar uggúa biya gorí no fari, ar no faijjúm. Hóde keén óiye de? Hóde baázi aijja 5 mac baade ailam de, cúndor gorí hodir, onor fok za, nailon za, babu góñt loi diyé de, ekká finto hoilam de, e boitaloré finái no failam de, finái no fari de, keéngorí táikke de, akó uddá zaito mon no hoó de, etolla bóli neeli aiccí de, toré hoóidde añálla hailla binná sabo uggúa. Eén hoiyóre biya uggúa goijjé mottor, uibá tañí ehón matát loi félai to, ó bafle, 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 añáttu biya gorí félai de ar uggúa. Eén hoiyóre murubbi dala goré eén gorí, yá keéngorí fal dór, tañí ehón matát lor, yar agottún toré ekká cúndor cúndor hoor gat di, matá tata asuri, thol fikar gorí, sunu fouthar di, tañí to hoóille, yá to ene sala loi táikki ri, biya uggúa goijjé de ká duñror, todó doca guraiyé de asolor maze. Thík né bethík? Toró doca guraiyé de asolor maze. Ene ekká cúndor cúndor hoor gat dite hoilé, talto baire zaibar cót ki gat diyum, one biyat zaibar cót ki gat diyum, ín maros, biya ar uggúa goríle matibi, ikká goitté no dibi, ikká goitté no dibi, tor doca gurar de asolor maze. Thík né bethík? Etolla maa hala ókkolottún ucíyar on dorkar. Kiyá? Maiyafuaindóre Allah morotfuaindóre kiyólla foida goijjé? No mato? Cántilla. Yá maiyafua góror uore cánti fele náki bar kulo bou sar? Bou sar de, bou ká sar, cánti no far de. E somosto maiyafuain somporke Allah pak Porwardigare alomor nobiye Tirmizi Corifor uggúa hadisor maze boyan goijjé de, Allah formadde, Allar nobiye formadde, tin kisimma maincór nomaz bóle Allah kobul no gore. Ho kisimma manúic? Ó maa hala ókkol, ene hoir fán lagedde, añí hoiddin bela dolil no hoir. Tin kisimma maincór nomaz bóle Allar dorbaror maze kobul no. Ek nomboror maze Allar nobiye formadde, al abdul abiku, ói gulam, ze gulam dágiye goi, hatta yarji'a, zetodin foijjonto malik foijjonto firi no aiyé, etodin foijjonto bóle gulam íbar nomaz kobul, nomaz kobul no óibo. Ek nombor ki? Dui nombor, dui nombor honna, wamra'atun batat wa zawjuha alaiha sakhit, en uggwá maiyafua, ze maiyafuaye cámire naraz gorí ek raito haçaibo, Allar nobiye formadde, zetodin foijjonto cámire razi gorí no fare, etodin foijjonto maiyafua íbar nomaz Allah kobul no gore hoódde. Gom laiggé né? Azzum óiye né? Ó maa hala ókkol, edin nana añáráre hoódde, Baluhálir ezzone hoódde, hoódde huzur, keén goittám hoi no fari, keén ede, hoódde cormo holota, añárar bollokor huzuror uddá no hoódde corom goijjé dé, onoré hoódde aziya lop faiyé waz céc óiye mottor hoódde, hoódde añáttu futiyar maa, añár loi no matedde 3 mac ar. No matedde ho mac bóle? 3 mac. Zibáye no mater, íbaye zamair fúañti táibo né? No matuwa táibo né? 3 mac foijjonto Allaye nomaz kobul goríbo né? No matuwa? Bela dolil, dolil diyóre hoiyé dé. Sóiyi hádis, Tirmizi Córifor hádis. Etolla, ó maa hala ókkol, zamai zibá asé íbare cúndor gorí hefazot goríba, zamair hédmot goríba. Allah pak Porwardegare alome tuáñlla bóli jonnotore sazai raikké, kiyamotor maçor maze jonnot faiba. Zamaire razi goró. Zamaire ki goró? Razi goró. Ei hísabe tóile maiyafuaindóre, morotfuaindóre kiyólla foida goijjé? No matuwa, kiyólla foida goijjé? Cántilla foida goijjé. Allah pak Porwardegare alome formadde, añí Suraye Nisar 34 nombor ayat zibá foijjí wa, íbar maze hoór, maiyafuainde hókumot goríbo né, onor faribarik zibon, damfotti zibon, górwali zibon, keéngorí solibó dé, Allah foriskar bábe formar. Allah pak Porwardegare alome dahái dedde, ó maiyafua morotfua, ó zamai bou, Tuáñra zibonoré keéngorí haçaiba, Allah legal bábe onor cúndor goríyoré hoói diyé. E ayattuá zodi añára buzídde óile, incáallah añárattún amol goitté cóoz óibo. Allah añára bekkúnoré adá gonthá aník cómot lorasora nogoríyoré etminanor sáte amolor niyote fúni faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Hoóitte óile aññí keéngorí zibon haçaiba bar hoóira. Allah pak forwardegar alome formar, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Górwali zibonor maidde maiyafuain zetará asé, tará loi bóle zamai loiyóre zibon haçaibó de cómot maidde bouwor uottún bóle zamai hoódde íbaye hókumot goríbo. Bouwor uottún hókumot hone goríbo? Hecab gorá nise de niki? Há? Fecab gorí abar aibá na? Aiyó né, no aiyó, saiyum añí. Sargudi, aste aste fecab gorá naiccó de bóde. Ene ekka cit mikká duwa, fecab gorá aito fare. Zuk, aró zuk. Fecab gorí gorí aiyó goi, za foille, en moto bekkún zaibo, fán laiya. Ken? Ar-rijalu qawwamuna alan nisa. Añí onorare thánda matái buzai. Ar-rijalu, rijalun, ibá óilde rajulunor bohu bocon, rajulunor jama, rajulun hoóde morotfuaindóre, rajulun hoóde ki hoó? Morotfuaindóre. Ar-rijalu mane somosto morotfuain, qawwamun, íbar mani gorédde mufassirin ekram ókkole, hukkamun, hókumot goróinna, alan nisa, an nisau, íba imraatunor jama min goiri lafzihi, somosto maiyafuaindór uore. Tar mane tóile somosto morotfuainde, somosto maiyafuaindór uore ki goríbo? No mato? Hókumot goríbo, ki goríbo? Hókumot goríbo. Tóile góror maidde hókumot goróinna naki zamai, naki bou? Zamai. Dhoóñr gorí bou hoiyó hono goi. Fumare, eçé to goi bou hoiyó to. Íba góror maidde goli no fari buli dhorar de fán laiya. Óde hono hotá hodin hoódde maika gura fúna zar. Eçé góror maidde goli no fari mara. Ehón hoiyóre hono bou hoiyó laiya na. Hono goi bou hoiyó to. Otoso Allah hoódde ki? Zamai, no mato? Zamai ne bou? Zamai. Hono kiya zodi hono góror maidde bouwore beci ador gorí, bouwore zodi hókumot goróinna banaiyé de óile, Allar Kuranor esposto uldha goijjé fán óibo. Zar harone Kuran mozin amol no goríle ze guná, manúic íbattún endilla guná óibo. Añí diyí buli hoiyó fotuwa. Fotuwa añí diyí buli hoiyó. Allah pak forwardegar alom añárar maa hala ókkolore sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Allah hoódde esposto bacá, er tofsir tofsir de no, foriskar bábe hoódde Allah, maiyafuaindór uottún hókumot goríbo de morotfuainde, ar-rijalu qawwamuna alan nisa, maiyafuaindór uottún hókumot goríbo de morotfuainde. Allah pak forwardegar alomottún maiyafuain ókkole sual goríbo de, maiyafuain ókkole Allattún sual goríbo de, yián Allah zane naki no zane? Allah zane. Maiyafuainde keén hoibo? Añáráre norom faiyé de Allah, añáráre hókumot goríbo de, añára ke hókumot gorí no faittám? Ítattún nak uggúa, añáttún nak uggúa, ítattún nakor fóñça duwa, añáttún nakor fóñça duwa, íbattún théng diyan, añáttún théng diyan, bekkín thík thák asé. Etolla buli añárattún zen, ítarar zen pawar, añárar pawar onascil, ítarare ke gaga hókumot tán diyé, en hoi sual goríbo de yián hone zane? Dhoóñr gorí mato. Fiñorar fet korani uddá hone buzé? Lutu lubukor matá hondha uddá táibo na? Ére matá horar diyan uddá hone buzé? Allah buzé. Allah pak forwardegar alome formadde, ítara sual goríbo de nái zani. Etolla Allah formadde, "Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd." Allah formadde, añí añár bonda ókkolor bútottún baáze baáze kiyórottún fozilot di, nobire ummot ókkolorottún fozilot di, sáhaba keram ókkolore yar nisor gunorottún fozilot di, tabiin ókkolore yar nisor gunorottún fozilot di, tabe tabiin ókkolore yar nisor gunorottún fozilot di, aimmaye mujtahidin ókkolore yar nisor gunorottún fozilot di, óite óite maiyafuaindórottún morotfuaindóre ki di añí? No mato? Fozilot di, zimmadar di na. Fozilot di ki di? Fozilot di, mortabare barai di. Dolil, dolil lon. Tofsiror kitabor maze hoggúa mesal di. Zen niki son kengori fozilot di, Allah. Ek góror maze zomin asé de tin háni, zomin asé de ho háni? Mato, thánda matái buzá foribo hoilam. Zomin asé de ho háni? Tin háni. Bafó mori giyói, maiyó mori giyói, miras foinna honikka nai. Ítara bái boin asé de duizon, bái boin hozon? Duizon. Bái boin zodi duizon táke, zomin tin háni táke, miras oinno kiyé foinna no táke de óile, báiye ho háni faibo? Dhoóñr gorí mato. Boine ho háni faibo? Ek háni faibo. Tóile báiye beci faiye naki boine beci faiye? Etolla Allah hoódde, "Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd." Añí morotfuaindóre maiyafuaindórottún fozilot di, e hotálla morotfuaye faibo de dui háni, maiyafuaye faibo de ho háni? Ek háni. Ehón maiyafuaindóttun uggúa mone mone sual, hoóde huzur thík asé, añáráre ek háni ke diyé, ítararé dui haníka diyé. Eén hoi zodi honókiye sual goródde óile, Allah buzáito saádde, ó maiyafuain zati, tuáñrare aññí ek haní di di, dóra ham gorí di de, duniyair fáisala óito bóli ítara ek haní no dito kiyá? Hóde tui maar feçottún foijjonto loti loiyóre, onor gór golon foijjonto, maa bafor uottú loi loiyóre soillós, abar gór goli baade, zamai zettór maze faiyós, zamair uore fiçor uore théng tuli di soillós, zamai zettór maze mori giyé goi, fua dhoóñr uore théng tuli di soillós, ar noóile boór maze abar firi aiccós, thékkurum thékkurum goitté goitté kóbor foijjonto soli zodde, tottún hamaibar honó dorhar nái, zar harone toré ek haní diyé de yían uddá hári lon aiccé, thík né bethík? Ek haní yían uddá beci óiye, hóde huzur hó, maiyafuain de no hama, hóde eçé hama hama. Sual gorá foribó né náki no foribó? Ín huá foredde no wazor maze, maiyafuaindóre Allah hóde tuáñra no hamas ek haní uddá beci óiye. Hó no hamas de eçé to kemfor maze aró beci hama. No to? Ibá fecá goitte gelde baiccó de na? Alhamdulillah, Allah báiyore hayatot borkot douk, amin. Hó. Keén hoito sailam de? Hé, maiyafuainde to huzur eçé hama. Hono náki no hó? Hamar né náki no hamar? 6000 bóle maiyafuain kemfor maze sori goré de, inna moulovi sáb uggúa hoilé de fúnilam de, 70,000 né 80,000 maiyafuainde bóle Rohingya maiyafuainde ki goré? Sori goré. Sori goré de, maiyafuainde no hamar hódde, hamar de dehí de na, hamar nan jaiz óibo na? Dhoóñr gorí mato. Jaiz óibo na? Hamar nan jaiz óibolla sóuwan corto. Hóuwan corto? Dhoóñr gorí mato, hóuwan corto? Sóuwan corto zodi fa zadde óile maiyafuainde hamar nan jaiz óibo. Hóuwan corto? Sóuwan. Ek nombor ot maze, aññí dhang dhang hoi félar, gom gorí thánda matái buziban. Ek nombor ot maze, góror maze hamoinna honókiye no táka foribó. Baf bura, maa bura, fuaindóttun onor ocúkor, ocúkor hosta laibo, íbattún ocúkor, ocúkor hosta lager. Endilla hamoinna ar honókiye nái, íba ekzone hamoinna asé de. Ar gún bekkún atur, ar gún bekkún hamoinna nái, bidecóttun thiañ fathóinna nái, onor elakar manúic ókkole tuli tali doinna nái, cúdu matro íba ekzone loille sole, noóile no sole. Ekkán corto. Endilla ówa foribó. Mane, dui nombor ot maze, endilla ói baade, onor íbar uggúa garjen zibá asé, bura baf ók, bura maa ók, íbattún ejazot lowa foribó, neelibar agottún, hoó né? Dhoóñr gorí mato, diyan. Tin nombor ot maze, ejazot dite óile, córiyot mutabek forda gorá foribó, córiyot mutabek forda gorá foribó. Sair nombor ot maze, forda í goijjé thík asé, sair nombor ot maze, kúcbu zatiyo honó jinis lagai no faribó, neelibo diya. Kúcbu zatiyo, nok pallic, tin pallic, fothú, foudar, sonu, one man show, one za asé, kessú lagai no faribó, tel uddá di no faribó, hoó né? Sairgán. Fañs nombor ot maze, rasta ziyán bai zaibo, yían amon ówa foribó, yían cántir rasta ówa foribó, ene dóri lettin gola goi de no ówa foribó, hoó né? Dhoóñr gorí mato na? Dhor lage né ki? Hoó né? Fañssán. Só nombor ot maze ze zagat zaibo, e zagar maze honó alga morotfuar loi bekar mata fore de no ówa foribó, alga morotfuar loi gat baza fore de no ówa foribó. Hoó né? Sóuwan, ebar hoón. Eçé zuno sori gorér, úne baf bura atur, maa bura atur, hamoinna nái, maincóttu magilé no de. Endilla né hono? No mato? Eçé garit uçó diya, afel duanor maze afel loite zaile mottor át tani mottor 10 tiya no diyo hona iyo. Bekkún denne náki no der? No mate, denne náki no der? Endilla elakar manúic ókkole maiyafua uggúa beci hocto far, tuli taliye denne náki no der? Detto. Endilla honokiye mojbur óiye de nái, aññí za buzir, aññí zeddur risarc gorí failam, endilla mojbur óiye de hono maiyafuain nái. Ekkán. Dui nombor ot maze, neelibar cómot maze, onor hono bafe, hono zerfuare sori goríbolla nelai dibo né? No mate? Zodi dedde óile itar nam óilde doiyus. Itar nam ki? Doiyus. Doiyus hoódde íbar zaga óilde kiyamotor maçor maze jahannamor nisor tolat. Allah itarare e somosto azabottún hefazot gorouk, amin hoón. Ebar aiyón, zamaiye diyé de ejazot hoó huzur, bafe diyé de no. Zamaiye dedde óile, zamai íbaye hamai fari baade, beci foicár malik óibolla, onor dhoóñr manúic óibolla zodi hono zamaiye nizor fuañti hamanir maze córik goríbolla hono bouwore zodi sórir maze nelai diyé de óile, añár bacá mutabek íba zamai no, íbar nam mangua. Thík né? Mangua. Tui bou solai no faille, nunu íba haçi ká fene no dos. Bou ké nelai diya foré tottún? No mate ká? Bou zodi solai no faille, ki ká haçi no felos? Grameen Tower haçe fán haçi fele ké no dos? No mate ba? Ín aññí ene bela dolil hoir fán lager niki? Dolil asé añáttun, dolil lon. Allar nobiye formar. Keén hoiye Allar nobiye? من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Tuáñrar bútottún honókiya zodi onor baat unor ki rakódde óile, takot, cókti, capacity, power, kudurot rakódde óile, فليتزوج, شادی کر لینا چاہیے اس کو. Íte ki gorí felon sa? Cádi gorí felon sa. Baatun mani sairgán jinis, hoán jinis? Thánda matái buzíban, hoán jinis? Sairgán jinis. Ek nombor or maze maiyafuar fúañti ratiya tái faribár power, capacity táa foribó. Ene maiyafuar fúañti tákile, ítar bóti íte ikká firi táke, maiyafua ikká firi táke, beinna fozor maiyafua táibo náki naraye tokbir di zaibói? Ek nombor or maze bouwor fúañti tái fara foribó, hoán ya? Ekkán. Dui nombor or maze bouwore onor córiyot mutabek soli fare de dur hóros loi di fara foribó, hoán ya? Diyan, gom gorí buziyon. Tin nombor or maze onor maiyafua íbar tákibálla gór di fara foribó, hoán ya? Tinnan. Ami sairgán hoi gelo hon goiya. Bor dhoóñr dukkót baijjilam de no, hoán ya? Tinnan. Sair nombor or maze onor maiyafua íba onor ze honó somot maze hána fina di fara foribó, tuáñttún ki di fara foribó? Hána fina, hoán ya? Sairgán abar hon sai tóile. Ek nombor bouwor fúañti tái fara foribó. Dui nombor or maze hóros loi di fara foribó. Tin nombor or maze tákibálla gór loi di fara foribó. Sair nombor or maze ki di fara foribó? Hána di fara foribó. Íbare hána di fara foribó. Hoó huzur, mohór ka? Mohór, mohór hoó de íba baikka goillé ham ói zagói. Baikka goillé ki ói zagói? Ham ói zagói. Gaiye bolote razi tákile baikka ham ói zagói. Thík né bethík? Etolla mohóror hotá no hoói de, mohór hamai tamai dibo dóri yián ói zagói fare. Udár loiyóre biya gorer né náki no gorer? Gorer, yián etolla no hoói de. Sairgán jinis zodi honókiye di fare de óile, Allar nobiye hoó de, فليتزوج, amar gaibor siga, چاہیے کہ وہ شادی کر لے, ítattún hoó de cádi gorí felon sa. Ki felon sa? No mato, ki felon sa? Cádi gorí felon sa. Ebar aiyón, gom gorí hotá buziyon. Añár sórir intu masala bair gorí de saiyon. Ebar aiyón. Hoó de, فإن لم يستطع فعليه بالصوم. Zodi hoó de endilla onor tákibálla gór, háibálla hána, finíbálla hór, yar baade zaiyóre bouwor fúañti táki fare cúdu, háibálla hána din no farer, tákibálla gór din no farer, finíbálla hór din no farer, kintu dhuá dhoóñr dhoóñr, bou uggúa no, sairgúa fúañti raái faribó. Endilla mikká óiye de óile, Allar nobi hoó de, فعليه بالصوم, ítalla bóli ruza lazem, ki lazem? No mato? Íba ala eltezamolla huzur tara buijjé. Hono hono somot maze ala eltezamolla iye, عليك ببر الوالدين كليهما وبر ذوي القربى وبر الآباء. Bakurutul Adabor cécottu leká asé, guraiya tará dó buzíbo iín. Ene ala eltezamolla Allar nobiye formadde, íte dhuá dhoóñr dañsa, bou rakíbolla, fúañti tái no, fúañti tái failleyó, gór din no farer, hána din no farer, hór din no farer. Allar nobiye hoódde, tui biya no goris, tui ruza tákibi de cúdu. Ruza tákite tákite, lagatar ruza táibo, táite táite, báñdiya doriyóre baáre za foré de, endilla normal óile, toi baade tottú ar biyar mikká hiyal no zaibo, endilla ói zabi goi. Tarfore yó, uggúa bou, dhuá dhoóñr buli hoi, córno udar gorí, ene gór din no farer, hána din no farer, hór din no farer, íbare hamaite nelai diya forer, endilla goríyóre tui biya no goris, ruza táke en hoiyé de. Añár hotá ki gal marir fán lage náki? Hotá hádisot hoóidde. Añár ki biccác no zaile yián dukko muháddes sáb aní bogare rakó. Cékul hádis ano. Añár ki biccác no zaile. Hádis íbattún sóori gorón nan jayez, zamaiye hamai fari baade yó, maiyafuainde sóori gorón nan najayez de hádis íbattún masala istenbat añí gorí hoóidde. Añár hotá buzái no farir malla? No mate ká, añár hotá buzái no farir malla onorare? Keén hoiyí de? Allar nobiye ki hoiyé? Bouwor fúañti tái faille, hána di faille, táibolla gór di faille, onor finíbolla hór di faille, biya gorí felo goi. Ki felo goi? Biya gorí felo goi. Bouwor fúañti tái faror, kintu hór di no faror, tákibolla gór di no faror, háibolla hána di no faror. Allar nobiye hoódde ruza rak goi, biya no goris, biya goríyóre tui lese fiçe lon no for buli hoi, bou zodi hamaibálla nelai diya foredde, e obosta óiye de óile, tui biya gorí, onor ruza rakí rakíyóre nizor cókti hamai fela goi, zate biya gora no fore fán. Tui ye biya uggúa goijjós, hoóde huzur lese fiçe lon no faidde, íbare hamaite nelai di de. Allar nobiye hoiyé de endilla nelai diya foredde óile, tore ruza rakíto hoiyé de, tore biya hone goitto hoiyé? Biya hone goitto hoiyé hoiyé de? Añí lese fiçe lon no faidde, tolla nelai di de huzur, e nelai diyé de, tore biya no goitto hoiyé Allar nobiye hoiyé de. Keén gora foribo? Ruza raká foribo, ruza rakí nize nize keén ói zaga foribo, normal ói zaga foribo. Bou dhákottún aní dile yó ítattún gom no lage, en gorí fela foribo nizore nize. Hone hoiyé de? No mate, hone hoiyé? Ó, sóori diyó de báiyain. Onora añár ducmon noó, onora añár hásad goróinna noó, onorare añí buzáito saidde, one hamai kulai zodi, one lese fiçe lok faiyé de óile, bouwore nelai dibálla, zerfuare nelai dibálla dorhargán ki asé? Dorhargán Ki asé? Ar zodi bouwore zodi neelai diyóre, onottún lesa fiçi loi fa foredde óile, bouwor hamanir dorhar óiye de óile, tore biya hone goitto hoiyé hoiddé? Tore biya hone goitto hoiyé? Allah añárar báiyaindóre sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Etolla hoódde, Allah formadde, añí morotfuaindóre maiyafuaindórottún ki di? Fozilot di. Morotfuaindóre maiyafuaindórottún fozilot di. Etolla morotfuainde soddali goríbo, maiyafuainde hotá mani mani solibó, maiyafuainde hotá mani mani solibó. Allah añára bekkúnore sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Ekkán hotá hoilam. Yar baade zaiyóre arekkán hotá, maiyafuaindóre hókumot mainto hoiyé de, morotfuaindóre hókumot goitto hoiyé de, dui nombor dolil óilde Allah formadde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Morotfuainde nizor zefottún maiyafuaindólla hóros goré de etolla. Uántun sóorir hotá nelaiyí, yíantun nelaiyum de zoutokor hotá. Ekkán ekkán hotá buzón. Yíantun nelaiyum de kiyór hotá? Zoutokor hotá. Ayotor tukura yíanottún zoutok háram de yían sabit óiye. Zoutok háram de yían ki óiye? Sabit óiye. Zemon soón, morotfuaye maiyafuar borottún zoutok lodde, thiañ lodde, kiyólla lodde? Nomatile gom nolage, kiyólla lodde? Nizottún nokuladde, nizottún nokulade tolla no lodde. Zoutokor thiañ lodde kiyólla? Nize mela goríbolla thiañ nái, thiañ loiyóre mela goijjé. Nize córno dibolla thiañ nái, thiañ loiyóre córno loiyé. Nize hoor dibolla thiañ nái, thiañ loiyóre ki goijjé? Hoor loiyé, en no na? En no na? En. Nizottún duan dibolla thiañ nái, tarottún zoutok loiyóre duan diyé. En na? Allah formadde, morotfuaindóre añí maiyafuaindórottún hókumot goríbolla pawar diyí de kiyólla hoi faro né? Hoóde morotfuainde nizor fokotottún hóros goré maiyafuaindólla. Halla, maiyafuaindólla. Ite zoutok loiyóre damici biya goilló de, ite ki morotfuainde zefottú hóros goijjé, náki maiyafuainde zefottú hóros goijjé? Añí arekkán hotá onorá thánda matái buzón. Morotfuaindóre hókumot diyé de, morotfuainde nizor zefottún maiyafuaindólla ki goré de tolla? Hóssa goré de tolla. Gom gorí buzíyon. Ebar hóssa wa zodi biyar somot maze maiyafuaye gorédde óile, morotfua zefottún no gorédde óile, hókumottán har ówa foribó? Ó mare, hotá to buzór fán lager. Alhamdulillah, dhonnobad, buzór fán lager de. Zef zodi maiyafua uottú hóros gorédde óile, ene, ette hókumot har ówa foribó? Maiyafuar ówa foribó. Etolla ekkán hotá hoóidde, zaror zaror maze zoutok loiyóre biya goijjé, ítarot ítaror maze morotfuaine háin no, maiyafuaine háin, saiyó na. Ói né náki noó? Ín Allar gozob. Góror maze zoutok ainné de ítarar maze morotfuar honó hókumot nái. Hát sali ói íbar, mobail sali ói íbar, haçi sali ói íbar, onor ki hoó de húnda sali ói íbar, duan sali ói íbar, rambas gonzi sali ói íbar, cóirowa longi sali ói íbar, yuji longi sali ói íbar, bekkín íbar. Etolla bóli morotfua zibá asé íba, ítar góror maze holla tuli hotá hoit no fare, ek haza maiyafuar hotá sole, tái horuddá dudiya fore, ín óilde bekkín zoutok lonor gozob, thík né bethík? Zoutok lonor gozob. Allah hoódde tuáñra morotfuainde zefottú hóros goródde tuáñrare pawar di di. Maiyafuainde hóros zetto goijjé, torottú mangua boni zagói foribó. Ki boni zagói foribó? Mangua boni zagói foribó. Hóbor asé né? Zoutok loiyé de endilla góror maze, bafottún zuda ói giyói, maattún zuda ói giyói, báiyottún zuda ói giyói, bafore 500 tiya din no fare, maare 500 tiya din no fare, bafolla uggwá hombol loi din no fare, bafolla ek bunda sá hata din no fare, maiyafuar hotá sára. Kiyá? Íte mangua boinné, íte zoutok loiyé, fura zibon tar dóngco. Kiyamotor maçor maze Allah tare kiyamotor maçor maze goru fiçe fán fiçi jahannamot dibo, Allah hefazot gorouk, amin hoó. Duniyait to gozob. Nizor maare 1 kezi afel hábai faile kúci né náki nái kúci? Nomate furai giyé de náki mikká hoilló de, sóki saá asé na? Na, Cakir uttú tola engori hoi di mizan farai añí bare. Keén hoi de? Ye ki hoito sailam de? Há, maare 1 kezi afel hábai faile kúci lage na ocánti lage? Dor mato na? Huzur jahador hotá kena hor, añáre ziyan hoito ín hoi de. Añáre ín hoito hoi ín hoi de. Añí itarare eçe aiccí, añáre ziyan hoito ín hoó no foribo añáttun. Jahador hotá hoito buli tukkun eçe añí urai felaitam sak gori. Zaitele, maare 1 kezi afel hábai faile gom lage na háraf lage? Gom lage. No mate ká? Gom lage. E fuattún 1 kezi afel loi, e onor ek paba angur loiyóre, 1 kezi musolmi loi, 1 kezi malta loi, 1 kezi hola loiyóre, cúndor gori maar hañsé aite mone hoódde, bafor hañsé aite mone hoódde, ai faren né? Faren né? Noká farer? Uibar harone ai no farer. Honnúa banda der. Ó murubbi báiyain, ó dada ókkol, dari faikko de báiyain, añí misá hotá hoilé iyót aiyó na, añáre gal sáiye zuar maro. Bout murubbi ókkolor sókottún faní foredde, nizor fuaware fúañti rain no fare de. Nizor fuaye lak lak thiañ hamar, kintu baffuar ekka hédmot goríbolla suzuk no far. Nizor bafe fua namaz di, keñsa mas lon no far, gusto lon no far, onor afel musombi lon no far. Nizor fuattún thiañ asé, ekmattro zoutok loiyóre biya goijjé de maiyafuar harone. Thík né bethík? Keén? Biya uggúa goijjé goríyore, maiyafua zibá asé íbaye, bail dail diyóre, óre óre dahá niyói. Asé né náki nái? Ín onora hoói no faron né añáráre, raite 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 óile, samba ban dur hon nuri duwa, ín bekkín hoói fari añára. E ki re, edin né ya, giyar maze, théng háli ke munnúc, munnúcor maze murubbi manúic uggúa añárar sai dóri roba de hánor de. Ki hánor keén gorí? Ó bazi, bicí dukkót. Kiyá dukkót ká, fuain-sain nái? Hóde fuain-sain asé. Fuawá hóde Kutufalangor maze, ór górot dhaki giyé goi, bosór fitte añárar ebbar dó saitó no aiyé. Íte jonnot táibo né? Ítattún kiyamotor maçor maze sóhos óibo né kothín óibo? Kothín no óibo né? Allar nobiye foriskar bábe hoói diyé, رغم أنف، ثم رغم أنف، ثم رغم أنف من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة. Allar nobiye formadde, ói manúic hálak ói zok goi, ói manúic hálak ói zok goi, ói manúic hálak ói zok goi. Ze maincé nizor maa baf dui zonoré otóba ek zonoré burár obostár maze lok faiyóre nizor maa bafor hédmot gorí jonnot hamai no fare, íte hálak ói zok goi. Thík né bethík? Gotá hailla Háthazarittún fuainde fori fai aiccé. Ki fai aiccé? Ki hoi faro na, na? Hoi faro na? Fori fai aiccé. Bout fori faiyé de fuain ókkole, ór górot thiañ loi fori matát di, gari bára diyóre, gari bára goríyore aiccé dudda asé. Asé né náki nái? Íte, inti aái mottor, ór górot honnúa dhoóñr maincór zerfua tuaiyóre, onor biya gorí, haré dórile madrasar kunakkán laf faiyum, haré dórile onor ki hoó de Saudi Arab zaigói faijjum, haré dórile honókkán zagar maze ekkán duan di faijjum. Ín kéyal goríyore, honókiye zodi biya goródde óile, thík goijjé né bethík goijjé? E ki re? Thík goijjé né bethík goijjé? Bethík goijjé kiyá? Allar nobiye hoódde, kufu mide fán gorí biya gor goi, tui zodi 1 lak thiañr malik ói de óile, 70,000 thíkka malikor zerfua biya gor. Thík né? Tui 1 lak thiañr malik no, 100 lak thíkka malikor zerfua biya goribi. Kualot duk leikkós, kualot ki leikkós? Duk leikkós. Eçé añárar uore gucthí táit fare ya. Eçé mojlisor maze bout zon añárar uore gucthí táit fare. Ite engori guzoredde, leçai ar fua leçai, ite engori guzoredde, ite hoilla goijjó, hono ekka hóbor sáf goriba hoilla binna. Eçé hodún hodún mone mone en hóra. Hóbor loi saiyó. Hóbor loi saiyó añár gan. Añára buzí sinti gorí de, gola fári fári de, thíkor uore así de tolla. Añí zodi zoutuk loitam, أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Akol nái niki? Tui zoutuk háiyos, zoutuk no loitóu hoódde, añáttu garottú hotá iín no hoódde, aite bazi zaitoi, Allah bazai felaitoi. Ei hísabe añára fottek zon hiyal goijjum né náki no goijjum? Maiyafuaindórottú hókumot gorí faredde dui nomborot morotfuainde zefottú ki goré de? Hóros goré de tolla. E hotálla bóliyore añára fottek zonottún hiyal gora foribó de. Añára fottek zone hiyal goijjum de, maiyafuain loi zodi cántit táito mone saádde óile, Allah zeéngorí dahái diyé, éngorí sola foribó. Éngorí sola foribó. Keéngorí sola foribó? One añára zeddúr tojuruba gorí faiyí, mufassirin ekram ókkolor icára mutabek za buzír, biya cádi goríbar somot maze nizottún bar ekka foicá hom asé de endíllattún saiyóre ki gorón? Biya gorón. Éngorí biya goríre, onor zibon yián cúndor ói. Dhoóñr maincór zerfua ibá góror maze zaile mela goríre toré salam hoódde añára dibó. Dibó né náki no dibó? Sai añára dito hoó sai. Salam hoódde añára dito, tuáñr mehemanor dháke buwá gorí to bout kothín befar. Thík né bethík? أنزل الناس منازلهم. Zar somman taré diya foribó. Zar somman taré diya foribó. Ehón gótna solodde sóna, bou saá de, bou saá de, fuaye no saibó, hone saibó? Maa bafe saá, ó murubbi ókkol guccá no óiyon, añí ek hotá hoóidde, córiyot mutabek hoóidde, Kuran hádis mutabek hoóidde, bou bafe sai, maa sai era ainné, zam, onor fuaye no saá, fosat ór né náki no ór? No mater ká? Accá, arekkán mosala gura mikká hoi di félai, céc gorí di félai, añí munajat gorim, 11ta foijjonto cómo, 11ta bazite ar 2-3 minit asé, dur etún hoiyum no bana, etún boi no fariba na? Hon sai tóile, bou saá diyé ya, onor óre zaiyóre, bou zibá saiyé, íba aijjó fuaye neká goijjé né? No gorí mato. Goijjé né? No goré. Fuaye neká no goitté, nizor bafe zaiyóre, maiyafua íbaré soón nán jaiz asé né? Ye saá de. Hoó de, ó fut añí saiyí, añí saiyí bou cúndor asé, hone saiyé de bóla? Bafe saiyé de, bafe saiyé de yián jaiz óiye né? Ehón ki obosta? Bafe saibó de no, bolke nobiye hoódde, ze biya goríbo, te zaiyóre saibó de. Te zaiyóre saibó. Saibó de náki daháibo de? Noó. Saibó de. E ki hádisor ebarotor maze Allar nobiye hoódde saitó. E daháito nai. Yá to hoódde hádis asé bóle, eén hoói rum uggúa sázaiyé, íbaré yó sázaiyé, cúndor gorí falanor maze sázai guzái buwá gorai diyé, ite zaiyóre zai, góilloi, dadiye dóriyóre rumor bútore gólai diyé, saá goi eén hoói sai, eçé 1 gónta fán ki goijjó, hoóba 1 gónta bade neeli aigiyé, éilla saito hoiyé de no. Éilla saito, iín hádis buzá foribó. Keén saito hoiyé de? Saito hoiyé de hondilla, fanilla zar, 100 taka sai félaibi. Yar otóba tottún biccác lage de uggúa tor bóin, tottún biccác lage de uggúa tor ki hoó de, bábi, di feçáiyóre saiyóre tottú gom lage de éilla gorí sai aibó de. Otóba tui lora sorar maze ekkena gorí atikká onno fán gorí sai ai zabi goi de. Yar sázai guzáiyóre rumor bútore gólai diyé, íte ekkuare sibi tibi uddá sai aigiyé. Óiye na ham? No mate ká? Córiyot mutabek onoráttu kúb hoctho laibo, añí hoói de hotá iín. Iín asól maze Kuran hádisor icára. Hámaha, eçé goi hoói de na, azzul age.